Үйде қаншалықты керек заттар көп, ал орын аз, таныс жағдай. Бірегей эльфа жүйесі киім қояр орында, ас үйде, балалар бөлмесінде және кескілген қосалқы жайда ыңғайластыру мәселесін оңай шешіп береді. Эльфа оңай сүйікті заттарыңызды орнатып жүйеге келтіреді. Сонымен қатар, әр бөлмеде сәнді және ұқыпты рең береді. Жарты ғасырлық тәжірибе, мықты материалдар, жинаудың сән алуан түрлері, нағыз шведтік сапа. Эльфа барлығы индустрияланды.